So cheki. Nataka kwanza niwachapie juu ya hii poetry. Juu mi udishi poetry. Mi uishi poetry. Siku ndaaga najua ndamisi poetry. Na hata nikiaga najua itaishi poetry. Juu hii poetry ni maumau na silaha. Vifaranga wachungwa kuna mwewe. Na hii poetry ni satyagraha. Mahatma Gandhi ndo the teacher on duty, haifai uchelewe. Hii poetry ni kileo na hii poetry ni dawa. Ndawapa vidonge ndo mlewe. Hii poetry ni fumbo fumbua, kitendawili tegua. Hii poetry ni medali tatua ama mji nitadai. Maisha ndo kamusi mpaka wishi ndo uelewe. Hii poetry ni sauti lone kwa jangwa. Na hii poetry ni mshindo wa kimya katikati ya umati kwa uwanja. Hii poetry ni tool, na hii poetry ni school. Shika kalamu karatasi kama kini uanze kunukuu. Hii poetry ni young, na hii poetry ni old. Hii poetry ni kwa mababu, wazazi, wana na wajukuu. Kwa watakaoielewa hii poetry ni gold. Hii poetry ni unfold, treasures untold. Hii poetry ni truth. For that reason wengi watailoathe. Zingine zita sell platinum na gold, but hii poetry kwa mashelves itabaki totally unsold. But suffice to say, hii poetry si hobby. Hii poetry ni jukumu. Siku moja upoeta ataishia, but hii poetry itadumu. Hii poetry ni zaidi ya words na flow. Hii poetry ni sacrifice, hizi si words, ni blood na flow. Hii poetry ni zaidi ya kuchapa show. Hii poetry inachapa ukweli, chapa na kuwa show. Hii poetry ni zaidi ya msanii kusaka do. Na hii poetry ina kabila, juu kama hii poetry najua kabila ni mbili. Maskini na mdosi. Hii poetry yangali rangi ya ngozi. Hii poetry lishacheki rangi ya damu ikasahau na zingine. Hii poetry ni kwa maordinary na hii poetry ni kwa viongozi. But hii poetry itafanya wengine mapua kuswell. Juu kuna wengi hawataweza kustand venye hii poetry na smell. Hii poetry na stink with realness. Hii poetry ni zaidi ya kitabu ya record ya Guinness. Hii poetry ni breakfast, lunch na supper kwa ubongo. Hii poetry iko kutrade uongo na hongo. Hii poetry imekaa mkwe ukweli Korea kwa tenje na teli. Hii poetry ita generate more light than Ken Jane, I tell you. Hii poetry ni kujuza kukuza mtaa. Hii poetry jali venye umevaa. Hii poetry inasifia venye umefaa. Na hii poetry haijali fame na popularity. Hii poetry ni kwa area ku heal pain ya humanity. Hii poetry ni kwa mahero. Hii poetry na kuambia ukumbuke contribution ya Munyakei na Mudhoni wa Nyanjiro. Hii poetry imekam ku show the value behind zero. Hata trillion si trillion ikibaki one bila hizo mazero. Hii poetry itaban reality kwa brain yako kama Nero. Hii poetry itafanya wengine kupoteza kilo, na hii poetry itanajize wengine kama Milo. Kwa wengine hii poetry ni furaha, but kwa wengine hii poetry ni huzuni. Hii poetry si uhuni. Hii poetry ni ubuni. Hii poetry na kushodu kitu ya maana ushoa wase wewe si duni. Hii poetry ni zaidi ya utamaduni. Hii poetry inakucho kuna njia chipa za kupika, si lazima uvamie msituni kupata kuni. Hii poetry itakuwa ngumu kupita kwa vinywa zingine. Juu poetry ni chungu zaidi ya chili. Hii poetry inakuletea climate ingine chili zaidi ya combination ya July na May weather. Sahau May weather na gloves zake za leather. Hii poetry na punch zaidi ya ngumi. Hii poetry na mass zaidi ya nyangumi. Hii poetry imekam kukonsole mass siku morning. Hii poetry iko against weapons of mass destruction in itself. Hii poetry ni a weapon of mass destruction. Hii poetry na cover more jurisdiction zaidi ya alliance hizi magova. Hii poetry imekam kurecover evidence ilikushapotea juu detectives walikuwa nayo walidai wakiwa undercover. Hii poetry inapenda doba, but hii poetry haipendi ndom. Juu hii poetry ni sober. Hii poetry haitawaipenda dope. Hii poetry yenyewe ni dope. Hii poetry ni zaidi ya word ya pop. Hii poetry ni word ya hope.